Voilà, on va continuer. Donc, déjà, nous avons, dans la première vidéo, nous avons défini qu'est-ce que c'est qu'un polynôme et comment déterminer le degré d'un polynôme. Voilà, maintenant on va passer donc d'autres choses. Donc, c'est l'égalité de deux polynômes. Alors, quand est-ce qu'on dit que deux polynômes sont égaux? Alors, pour dire que deux polynômes sont égaux, il faut vérifier deux conditions. Voilà, la première condition, il faut qu'ils ont le même degré. Et la deuxième condition, c'est que leur coefficient, c'est-à-dire le coefficient des termes qui ont le même degré, doivent être égaux. Voilà, نشوفوا هاد les conditions هادو. Déjà حنا تكلمنا على polynôme، قلنا راه عندها degré وعندها des coefficients. Les coefficients سميناهم هما هاد الاعداد هادو، الاعداد اللي كيكونوا سابقين x بالاشارات ديالهم. Voilà, donc هنايا الا بغيت نقول انا راه عندي deux polynômes sont égaux، خاصني vérifier هاد les deux conditions. La première condition, c'est facile à vérifier, il faut tout simplement prendre la puissance la plus grande، يعني كناخد الاس الكبير ديال هاد les termes كاملين. Donc مثلا عندي هنايا p de x est égal à x au carré moins 4x plus 4. شنو هو ال degré ديال هاد ال polynôme؟ ال degré ديال هاد ال polynôme هو 2. Donc voilà, donc كنكتبو D p est égal 2. ننتقلوا لل polynôme الاخرى. Donc ال polynôme الاخرى هي q. Donc voilà, enfin, l'exemple est défini par cette expression q de x est égal 2 moins x tout au carré. هنا غنستعمل المتطابقة الهامة pour développer هاد l'expression، باش نشوف هاد l'expression هذا غتعطيني 4. Donc 2 au carré هي 2 fois 2، donc غتعطيني 4 moins ديال القاعدة 2 fois 2 fois x، 2 fois 2 هي 4 x. Voilà, on continue. Donc, plus b au carré. Donc, c'est b, c'est x. Plus x au carré. Donc, ici, on va identifier le degré des termes. Donc, la puissance la plus grande ici. Donc, c'est 2 encore. Encore, je vais noter le degré de p, le degré de q de x, c'est encore 2. Donc, voilà, les deux polynômes ont le même degré, c'est 2. Voilà, vérifions donc la deuxième condition. Donc les deux polynômes ont le même degré. Degré de P est égal à 2, degré de Q est égal à 2. Donc les deux degrés sont égaux. Donc vérifions donc la deuxième condition. La deuxième condition, il faut que les termes qui ont, donc les coefficients des termes qui ont même degré. غادي نشوفوا هنا l'expression ديال Q، غنخدموا على هاد l'expression développée، ou encore غنخدموا على هاد l'expression ديال p de x. On va essayer d'identifier، واخا غادي نكثر عليكم هنا الكتابه، mais c'est pas grave، غير باش تعرفوا اشنو هما les coefficients. كنقصد بال coefficients العدد اللي كيكون سابق x. اش سابق x هنا؟ ما سابقو والو، donc راه سابقو 1. Encore là, il est précédé par un signe plus, plus 1. Voilà, هادو ils sont égaux. Encore, غادي ناخذ couleur اخر وغادي نشوف اش سابق x هنا. Voilà, انا مسبوق moins 4. Moins 4 راه كتساوي moins 4، donc هادو عندهم même degré. نشوفو encore l'expression الاخر. Voilà, on va prendre la couleur هذا. Donc عندي plus 4, encore ici nous avons 4. Voilà, هادو ils sont égaux. Donc les coefficients عندهم donc les coefficients ديال les termes qui ont même degré sont égaux. يعني انا راه تحققت من les deux conditions. Donc j'ai vérifié les deux conditions, la première condition sur le degré, la deuxième condition sur les coefficients. Donc on dit que les deux polynômes sont égaux. Voilà, conclusion, p de x, donc p de x est égal q de x. Maintenant, j'ai le droit de dire que les deux polynômes sont égaux. Voilà, j'espère تكونوا فهمتوا هاد le paragraphe. Donc l'égalité de deux polynômes، فاش كتعطاني polynôme، donc اول حاجه كنحاول ندير هي ن vérifier donc هاد les deux conditions, la première condition على le degré, deuxième condition على les coefficients خصهم يكونوا. égaux encore. ولكن attention, donc les coefficients كنقصد بهم les coefficients ديال les termes qui ont même degré, qui ont même puissance. Voilà, هذا بالنسبه l'égalité de deux vecteurs. كيتعطاوكم الا شفتوا ال manuel غتلقاو بزاف ديال les exercices بحال هكا. Donc فيما كنشوف donc هاد la question هذا تيقول لك vérifier que si les deux polynômes sont égaux ou non, il faut vérifier هاد les deux conditions. Donc voilà, première condition, كنحاول نحسب D de P. و deuxième condition, كنشوف A, B, C, donc les coefficients ديال polynôme. Donc voilà, en général انا رمزت لهم ب A, B, C, ولكن déjà حنا شفنا في la définition كنرمزو لهم ب A et cetera. المهم هادو راهما المعاملات كنقصد بهم الاعداد اللي كيكونوا مضروبين في x. Par exemple, اللي عطيتك P de x كتكتب على هذا الشكل a x au carré plus b x plus c. Donc المعاملات راهما a و b و c. Donc هذه راها trinôme, trinôme يعني ثلاثيه الحدود، يعني عندها 3 termes. ها ال premier terme, deuxième terme, troisième terme. Voilà, j'espère يكون هاد la vidéo هذا مفيد لكم و كيخليكم تجاوبوا facilement على la question donc qui te demande de vérifier ou bien de donner, donc de vérifier si les deux polynômes sont égaux ou non. وهاد l'égalité de deux polynômes عندها واحد l'utilité كبيره كبيره بزاف، غادي نشوفوها après من غادي نحاولوا نشوفوا. Donc كتعطى ب une autre façon، يعني identifier les coefficients d'un polynôme à partir من le coefficient d'un autre polynôme. Voilà, à tout de suite.